E radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7, programa di deporte y tambe tur esunnan cu ta scucha nou y follow y mira riba tur e plataformanan cu bo por haña via di Voz di Boneiru. Awe nos ta kai un tiki laat asina ke esei ta un fayo tekniko humano ku ya mion awe ta bisa tambe ku mion bo yega un tiki laat ku bo yega nunka. Dus awe nos tin de tanto parti di kosnan di deporte bo bisa riba internashonal bo ta bisa ku tin nos tin diferente kosnan awe tin weganan tambe di Champions League ku kosnan ei kaminda ku Un wega hopi importante ta ta e wega entre Barcelona ku Bayern Munich, kaminda ku Lewandowski ta bai awe trobe regresá den kas, kaminda ku el a hunga su último partido ku e ekipo di Bayern Munich. Awor aki e ta bai enfrent'é komo di den ekipo di Barcelona i lo ta un wega masha masha interesante i te asta mi ku mi yu ta komentá riba e asuntu aki pasobra e ta ferviente fanátiko di Barcelona, mi ta bis'é Ku Barcelona mester gana e wega ei awe i si Lewandowski hinka gol mi di kuné komo un Real Madrid mi di kuné mi ta gun nan sigur sigur ku nan lo gana Champions League e biaha aki. Pero esei ta kosnan di mira pero tin hopi otro weganan hopi importante tambe den Champions League awe dus aki rato na den tres or nei sigur sigur tur e kosnan ei lo kuinsa i Tur lugar aki na Boneiru sigur mirando e wega di Barcelona y sigur sigur cu lo tin hopi asistencia cu hopi cosa p'e. Pa bini bek riba parti di deporte, mi cu Feli nos a combersa un rato riba e parti di bo bisa deporte di bela di laman. Nos ta corda cu nos ta bay tin despues di un par di tempo cu nos no tabata tin regata, e aña aki nos tin regata. Pero un cos cu a hala mi atencion hopi Ta e komentarionan ku ta kore basá riba e asuntu di e botonan ku a presenpiá regata ka krea regata bo bisa di boto piskadónan, anto ku bo bisa e nan a para bai kasi kaba na nada. E biaha aki lo ta hopi difísil, lo no tin práktikamente niun boto di piskadó, ojalá Mi tin rason, pero por ta na por djis partisipá un rato, un òf dos ku ta den kondishon, ku mi ta spera ku lo por ta den kondishon, ku por a hasi algu tòg. Pero loke mi ke trese dilanti ta esaki sugerensianan i kosnan ku mi ta kere ku nos por hasi. So, basá riba e parti regata, mi tin basta konosementu pasobra mi a konosé regatas su di dos Biaha ku nan a tene su e promé biaha esei tabata gewoon pasá riba un sistema di pustamento entre dos grandinan bo bisa di sambuyamentu aki na Boneiru i tambe un nan ta homo di laman sigur òf tur dos ta homo di laman pasobra ta defuntu Don Stuber i Buchi Ibo ta e dosnan ku a prinsipiá e regata. Anto ku kaminda ku nan a bai pusta ku otro ku kos nei i despues ta e di dos bia ora ku e kos a bira mas interesante i nan a bole bai atrobe i asina e regata a kuminsá krese i el a desaroyá bai den e forma. Pero loke mi ke bisa tambe di regata no regata so tur loke nan ku nos krea kinan komo Hendenan di Boneiru krea algu, hopi biaha bo ta mira ke kos aki ta kaba tin biaha na aros ku koko. Ta dos kos nos a mira ku a dos segun mi unu sigur ku nos a mira tòg yega hopi leu ku ta eksistí te ainda i kada bes ta krese mas tantu ta bo bisa e dia di Rincon ku ta krea pa nos tambe ya defunto den su gloria ku ta señor Brucho Yanga. Pero desaroyo di Dia di Rincon tambe a bai caminda cu mi mes tabata teme un tiki trobe p'e pasobra mirando cu hopi biaha e cosnan ta cu e direccion caminda cu e ta bira mas popular e ta bira interinsular e ta bira internacional na modo di bisa anto ainda bo ta baña cu hopi cosnan mester tene cuenta cu nele anto cu bo bisa e hende di pueblo hopi biaha E boneriano e ta hala, e ta hala kita. Nan ta partisipá mas paso ami ta kere nan ta sinti nan hopi bia lubidá òf te asta mi ta bisa un tiki menospresiá. Den tur e hendenan ku ta bin djafó ku tur nan kosnan, laga bes e hendenan di di sèn tambe ku moda ku kosnan. Nos ta simplemente nos ke hasi algu di nos akinan ku ta para bira grandi pero e kòntròl mester tin. Manera tokante di bote piskadónan den regata mi ta kere ku tabata tin un organisashon pero den e organisashon ei mes tabata tin sierto frikshonnan, malkontentonan kaminda ku e organisashon Tambe a para kaba na aros kon koko i ainda botonan tambe aparte ku ta tin botonan ku nan a pèrdè i despues ta tin hende ku ta tin boto ku pa ya pa nan kapricho pa nan pensamentu ta nan kos nan no ta ta partisipá ku e boto mas i nan no tabata ke bendé i nan no tabata laga niun hende nabegá ku nan boto paso ta tin sierto kosnan ku no a bai bunita. Anto e kosnan a pone tambe ku e parti a e regata sigui krese tambe, si, sigui krese, krese, krese bira internashonal i tambe nos tin ku bisa e ta tin su momentonan grandi, añasnan tras dékada tras dékada, laga bisa di gloria grandi, pero tòg awendia nos ta bai organisá un regata atrobe, mi ta kòrda ta awor ke ta di sinkuenta i kuantu nan ta bisa, pero loke a pasa ta ku nan ta riparando ku no tin interes. Of ni atenshon mas di e parti di e botonan piskadó, ni di e hendenan mes ku ta doño di e botonan. I di otro un banda, segun a komprendé, e komishon ta purba, so biaha pasá ta tin kaminda ku nan a purba pa yuda e hendenan ku tin e boto piskadó den importá nan ta den situashonnan un tiki deplorabel ku nan mester di sèn pa nan drecha kos. No lo olbidá, ta un deporte e ta, e ta deporte ta kosta sèn tambe, sigur awor. Ku materialnan a bira karu, ku bisa tur kos a bira karu i ainda nan e ta bira difísil pa e hendenan ke pa nan sobrebibí mes, te pa nan por sobrebibí pa nan por drecha nan boto pa bai partisipá den un evento di di regata. Pero ta e petishon ta wòrdu tresé, mi tambe ke hasiel i lo mi bai sigui tambe motivá tras di dje pa awor aki si nos no partisipá e biaha aki ku nos botonan di piskadó ku ta e orígen di e regata di Boneiru, mi ta kere pa e no bai pèrdí, mi ta kere sigur sigur e hóbennan tambe mester wòrdu instruí, pasobra hopi di nos ku tabata partisipá, di e personanan ku tin e konosementu di nabegashon di e boto piskadónan aki, hopi di nan no ta huntu ku nos mas den e mundu aki, i hopinan ku ta ei ainda ta tur ta hendenan ku a bira grandi, Pasobra bo bisa mi mes a lanta komo mucha den e añanan i tambe bon mi ta bira un adolesente kaba bo bisa, hoben si, ku hopi energia ku tur e kosnan ei i mi tambe ta konstruí boto pero mi no nunka mi a konstruí un boto di laga bisa un boto di piskadó pasobra esei ta un arte ku mi ta kere ku bo ta nase kuné ami ami krea e arte di krea sierto sistema di botonan pero ku no ta laga bisa Botonan kompetitivo ku por partisipá manera kaminda ku esonan ku ekspertonan, desendientenan di trahadó i botonan sigur e famia Crano bo bisa i huntu kuné tabata tin despues famia Soliano, ta tin otro famianan Tilman ku nos tin un par di hende ainda ku tin e konosementu ku nan por pas'é over pa hóbennan pa nan por siña tambe. Kon ta trae botonan aki i tambe pa nos krea e hobennan tambe mester haña e interes kon ta nabegá i kon ta haña e historia, tur e plannan tras di e kos aki ku nan por laga bisa dan ta komishonnan, organisashonnan kaminda ku nos ta bai traha konhuntamente pa prepará Delantá pa tur kos. So semper nos mester kòrda ku nos mester ta trimpan ku tur nos kosnan, e rekisitonan ku mester pa tur kos kana na òrdu ku kosnan ei. Anto nos ta konosí tin biaha ku nos hopi biaha nos ta kuminsá lat. Hopi biaha nos ta kuminsá lat, nos ta kuminsá aktivá, pero laga nos ban tòg ban traha riba esaki mi ta kere e ta un mas skucha tòg Hendenan papia dje esunnan ku ta organisá nan a papia i pidi tambe kaminda ku esunnan ku tin e konosementu ainda i esunnan ku tin e smak tambe pa nan yega tambe pa forma parti di organisashonnan, papia ku otro, reanimá. Ami mes ta un persona sigur sigur ku lo bai kombersá ku e hendenan aki pa wak esunnan ku mi konosé i mayoria parti nan ta hendenan grandi kaba e ta un tiki mas grandi ku mi sigur sigur. Pero mi sa ku tin un par un tiki mas yòn ku mi tambe ku ainda tin e konosementu, e arte tambe pa krea e tipo di botonan aki. Anto e ora pa nos wak ku nos por pasa tòg e parti ki over i sigur kuinsa tambe reorganisá wak e botonan ku tin kaba. Den ki situashon nan ta paso tin un bari boto bunita bon mes mi sa ku ta te ainda pero ku ta wòrdu hunga wardá komo manera un tipo di pronkstek un rekuerdo na nan hendenan e doñonan ku tin nan kabai hopi nan a bai nos dilanti kaba pero ku yunan òf famianan por usa e botonan aki Cuida nan, drecha nan bek. Pasa e arte over pa esunnan cu ta keda tras aki. Pasobra nos tur ta bira grandi y ta yega un dia cu nos tur tin cu bisa e mundo aki te oro. Nos no sa cu nos lo bolbe bek. Ojalá nos tin e chance di bolbe bek den reencarnacion, pero esai ta ora cu bo muri lo bo sa cu lo bo bin bek si of no. Esunnan cu ta keda den mundo hopi bia ta pensa cu Ya, e esun ku ta kere den reenkarnashon anto e ta bunita, bunita bunita. Enton kinano mi por konta un kos, mi a bisa e ta un tiki humoristiko, pero basá riba e asunto di reenkarnashon ei, tambe ku tin aber un tiki tòg loke mi a trese dilanti. Kaminda ku mi a bisa, ora ku mi muri, Anto ku mi, si mi por yega na shelu, lo mi por pidi Papa Dios, si e bisa mi tende ke di bo sa pa biba bon riba mundu òf bo sa bo mester a kumpli ku algu mas pa mi, bo tin ku bai mundu bèk. Anto ke mi a bis'é? Lo mi bis'é, mi bis'é, Papa Dios, lo mi bin gana di bin bèk si, pero lo bo tin ku reenkarná tambe e mesun señora ku mi ta tin, mesun, no un ku parsel, e mes. Pa asina si si no por, anto Papa Dios mi ta keda serka di bo of kaminda ku mi ta akinan. Pero esei ta un parti humorístiko mi a konta di e kos, pero e ten su lógika pa mi den dje. I mi tin ku bisa tambe ku pa sigui den tiki riba e parti di regata, mi ta spera tòg ku tur kosnan kana bon i ku despues di si mi ta hera ta un aña òf ta dos aña e asuntu di covid aki ta esun ku a a stroba hopi kos den mundu. I Boneiru no tabata eksepshon, anke ku mi tin mi pensamentunan riba e asuntu, pero nos ta bai den detaye kiseinan. Pero pa nos purba mas mion trese e parti di e pensamentu pa e botonan piskadó por bini bèk den e parti di regato. Nos ta mira un di e botonan ku ta ei te ainda, laga bisa anke ku e ta den un situashon no tan bunita asi ku lo por reskat'é ainda, Un de botonan ku a presensiá ku ta Sislin, ku awendia nos konosé bo e nòmber Etienne, ku el a partisipá, pero ora ku el a promé karera, e boto aki tabata un boto di Don Stuart, ku el a kumpr'é for di bo bisa famia Yanga mi ke sa, el a kumpr'é for Marco Yanga ku su yunan. Dario na aki, anto e bote ei nan a pusta ku nele hunto ku esun di Simdera ta Velia di difunto Buchibu tambe. Esei nan ta e dos botonan ku a presenpiá e regata. Despues nos tabata tin hopi boto, e boto grandinan. Nos ta tin hopi boto grandi ku a partisipá, nos ta tin Atami, nos tabata tin Ule, nos ta tin Perla. Boto tambe di defunto Chidó, toma kase ku tabata yama Paraíso. Bo sa, bunita boto, Felisidat, bunita boto mes, Felisidat di Huisa defunto, mi ta kòrda Soliano mi ke sa, tata di tur defunto tambe bo mira bo awendia, Ronnie, Ronnie ta Soliano segun mi e hendenan ki tabata ta tambe. Anto nos tin ku bisa ku jammer ku tur e botonan e mayoria parti nan no ta existi mas. Ta Etienne so ta esun ku ta einan, dus ku originalmente tabata un bote piskadó ku ta di defunto Marco ku su yunan, Marco Yanga, ku ta nòmber karga nòmber Etienne. E ta djis pegá ku nos na Bosi Boneiru ki seka su doño ku ta Ismael Soliano ku ta un persona ku a bira grandi kaba pero semper i te na e momentonan ku ainda e ta kere firmemente ku e lo por baha e boto Etienne aki na awa bèk i asina ku e boto aki por sigui nabegá. Despues ku e lo no ta ai mas ku e boto aki por sigui ojalá e yunan tene e kos ke so tin den e yunan ei ku por traha ku por traha sigur botonan por Of drecha of recuperá un boto bon, esei ta sigur. Pero esei ta keda na cada hende, bo no por obligá niun hende, pasobra nada obligá tampoco en ta resultá bon. E bo por duna conseho, ma mi ta purba haci conseho cu cosnan ei, pero e ta keda na cada persona, cada un di nos cu nos ta tuma e conseho y cu nos mes ta tuma accion, pasobra Kada un di nos ta doño di nos akshonnan ku nos ta hasi. Dus nos tin ku para responsabel einan tambe pa nan. I aki trobe bo ta haña palabra disiplina ta bole kai atrobe. Pa bo logra algu den e bida aki bo mester sigur sigur bo mester tin ingrediente disiplina huntu ku sobra responsabilidat ku tur otro kosnan. Pasobra pa mi mi ta bisa disiplina ta enserá tur tur e otro pida pida kosnan ku un ser humano mester pa desaroyá den un forma positivo sigur sigur. Pasobra tin biaha bo por tin disiplina pero bo ta usa e partinan bo ta usa na un tiki robes of na bo sistema di pensa ku ta bon asina pero e no ta e kaso ku awor aki nos tin mi tin ku bisa tòg p'e aña aki mi ta duda ku ainda por ta bo haña e botonan pero kuinsa nos tin tempu E smak mester ta i mi ta kere ku nos tur ku tin e konosementu òf ku nos tur ku tin konosementu di organisá, di bai den un un komishon òf un direktiva pa asina ki nos por trese e e Bo bisa e prinsipio di regata di e boto piskadónan aki sigur sigur bèk riba pia. I nos tin un par di boto ku ainda nan ta piska kuné tambe ku mi ta mira ku tin e forma i tur e kosnan ei kaminda ku nan por wòrdu modifiká i drechá un tiki ku bo por partisipá ku nan tambe den djele. Pero tin un par di boto pustadónan aki sigur sigur wardá manera mi a bisa por ta tin un pida pronkstuk òf e ta wardá komo un rekia di nan. E ser kerí di nan ku ta ku a bai kaba for e mundu aki, anto nan ta ward'el laga bisa pa esei. Pero shonnan, nos por, nos por si nos ke, nos por. No lubidá tin hopi kosnan ku nos a hasi ku despues pa bo bisa mal kontento, mal sistema di anda ku otro. Falta di laga bisa di un tiki responsabilidad, falta di respeta otro y e disciplina pa haci cos bon a pone cu hopi di nos cosnan bunita a bay perdi cu ta hopi bia ta cay bao di e deporte no pasobra manera bo bisa deporte di piskeria tambe piskeria ta un deporte anke aki na Boneiru nos ta haci piskeria semper nos a cuminsa e ta e forma di sobrevivencia di e ser humano aki na Boneiru sigur. So mi mes ta bisa mi ta bini di un famia di piske piskeria. Boneiru su prinsipio, su hendenan tabata sobrebibí ku kunuku i peska, anto ku nabegashon, anto ku hòmber i muhénan trahadó duru pa sobrebibensia di nan perso nan mes i nan famianan. I esei mi tin ku bisa, el a keda te den añanan, bo bisa kabamentu di añanan sesentanan ei, bo ta mir'é ainda. Despues di setentanan aki sí, e sistema moderno ku a desaroyá asina rápido bai ku nos akinan na Boneiru i despues djaí nan ora ku el a yega den nobentanan aki, el a aselerá i awor aki Si bo mira bon bek, bo no ta mira e Boneiru, nada praktikamente di e Boneiru, sino ta e laman, anto ku e e parti geografiko, pero bo bisa den playa ke a kamba bira kompletamente manera un parti di Hawaii nan e ta bayendo i ku kosnan ku nan ta kreando henter nos kosta, henter e Boneiru eigentlik a disparesé, anto. Ami tin mi pensamentu riba e kos, e kamino mi ta bisa, nos ta hasiendo Boneiru hopi karo, e ta karo kaba ta bira karo dia pa dia, sigur pa esun ku nos ta bisa ku ta e pilar di ekonomia, ku ta e parti di turismo, pero e ta bunita si, pero e kosnan ei mi ta kere ku e turista ku tabata bin Boneiru, so mi a papia ku hopi di nan, no awoki, Fe principio prome cu ta tin tur e cosnan cu tin awor aki e hendenan mes cu ta dirigi awor aki e tempo ei ni naci nan naci ainda dus mi ta kere cu nos ta bayendo hopi hopi den un direccion caminda cu nos ta matando manera nan ta bisa e galiña cu ta pone e webo di oro anto Esai en berdad, ojalá mi no hay razón, ojalá mi no hay razón shona, pero ami no ta mira e cos aki, e direccion ke ta bai aki, cu e lo yuda e lugar, e isla aki sigur sigur, e ta bira mucho, e cosnan cu nos tin awor, e construccionnan sigur cu nos tin awor aki, anto hopi hendenan cu ta bini cu no conoce e historia di e lugar aki, cu bo tin cu mantene bo principio, Ku tur e kosnan ei i mester mantené tambe ku e kos ku e hende ta bin buska kinan. So aki ta bin buska trankilidat. Awa bunita ku hopi piská, bo por kana den un naturalesa liber i kos i kaminda ku bo no tabata wòrdu laga bisa isolá, pasobra awor ki nos tin hopi kos nos por bisa ami a bisa hopi tempu pasá, shona boso por tuma mi na malu òf ku loke sea ku boso ke pero esaki mi ta mira anke un hende lo tin mustra mi lo kontrario, mi ta mira sigur un sistema di apartheid akinan. Foi un sinku, seis aña despues ku apartheid a kai na Afrika i na Sur Afrika, m'a mira ku el a kuminsá drenta aki na Boneiru i awor ki e idioma hulandes ta bisa ta vier hoog tij. Anto no tin bista ku e kos aki ta bai kambia i e ta kambia si mi ta mira e atraves di aña por ta por dura dies, binti aña pero ku tur kos ta basha bou den otro. I nos lo keda ku un isla fantasma. I mi ta spera tambe mi ke ke te kinanan tambe, pero pa mañan Dios ke nos lo tin mas informashon si tokante riba e parti di e deporte mes ku hopi bia nos tur ke tende ku ta futbòl, pero nos ta bai buska mas informashon riba e parti di futbòl i nos ta bai wak tambe ku nos por haña mi sa ku outorisashon di nos direktor e kinanan si nos por haña E hendenan di regata tambe pa nan bin papia un tiki riba djele, mi ta kere su ta deporte e ta tambe tòg, anto nos lo tin esei tambe pa nos, pero sigur sigur nos ta ei mañan ku Dios ke, sigur sigur. Nos ta keda te aki nana ta mañan ku Dios ke. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa buska tur bo kosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, kamara, ta bende porta i bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida ku Long ta bende tur midi di tayer. Pasa ka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ka kabia. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un por aki den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina. Pero cuidou pa bon brua perde placa, paso esun cu ta bende bloki ta esun ke bay. Balentina, e bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan cu bo ta cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi scol na mela casa cu webonan di winta dushi! Pero mas cu claro si, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Busca nan den tur bon tienda, den tur bon supermercado aki na Boneiru. Mas cu claro, no lubida cu nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Cuiter pa tur heavy equipment na cuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki cuiter, cuiter, cuiter. Nan tin porta y bentana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana aluminium ta na cuiter bo mester ta. Cuiter rumannan ta warda bo, claro, na Caya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ama mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi. I kuminda pa bes saka kabi yega na kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama Mala Surinaamse eten, djabièrnè, djasabra, djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, esu si e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa, bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes, anto bo ya sa, bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni, cu su. Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento Mike un saludo pa bo ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi e holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku ay esta un holo, amo esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ey, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Párate kieto ambo.